nguteneretie au kabere, munini rais naitirimite ari na ndiunga yujuri mpio ndi mieri imikai ithiri onekete kwamukirwa bunene rutere ruru rwa Kirimara kiri ndiunga yawe kuuma Embu kwithirira Tharaka Nithi mwanka kauntine ya Meru. Gachagua natirimanite na mpanga ya kwagia kinya abunge bakumugwata mbaru, undi babaingi bonekete gwita na mbere na mantu jangi, indi ti kiri micemanio ya munini uju wa rais. Kwa miaka iri nandi kuuma thirikari ya Kenya Kwanza ikujukia muthigo jwa utongeria, munini wa rais Rigathi Gachagua neethiritwe akigita ndiunga nkabu rutere rwa Mount Kenya East. Nitakuwa hapa, after every month, mi narudi. Nikikaakaa, ninarudi. Jaria maingi akioneka gukenerwa bukatha ni akari na nkuruki kwambararua bunene ni atongeria. Ucore bwa DP Gachagua na atongeria ba Mount Kenya East mono Meru kinya ntuku inkai nthiru ni buramatindamu, bamwe kinya bakioneka kumwigika. Gachagua is going nowhere. In black and white. Ambwire ma, he is going nowhere, utwire ndi kumwimpeach. Indi narua kiri ndiunga ya Gachagua Mount Kenya East nakarite ja mwana ntigwa gutinunke mutongeria kinya umwe kuuma Mount Kenya East, ti bara bakai ba West bario Njeri Maina, Kitwa Ruguru, George Koimburi na bangi kinya baria ti abunge. Unajua wabunge wanauziwa uoga ati wanitoe kwa kazi. Nimuiguite ndeto icio? Nimuiguite? Lakini huyu Mukunji amesimama kidete, amesema hataki upuzi. Niekite wega Mukunji? Arageria kwenderio guoya ati anyingate wira-ini. Akamera tiwe wanyandikire, moke mamurie. Mukunji aambia, "Kama mnataka kufukuza Riggy G, hapana ambia mimi, kwenda uliza watu ya Manyatta." Watu mliniandika kazi ni nyinyi ama ni Mukunji? Eh? Matige kunyenderia guoya. Matige kunyenderia guoya. Ni andu aigana marauga ndikenderio guoya? Akinyiria bata ya Kirimara kugwatanira ja gintu kimwe, iji ikari ja njira yawe ya muthia ya gwitutira o ndi kwirigirirwa rwa kumweberia gitine kiumia twitite. Ati wa Meru wakae kando, ati wa Embu wakae kando, ati wa Kikuyu. Mnaweza kubali? No mwitikire? No mwitikire? Ni miario iria yonekete kwigikwa bunene ni agwati mbaru baria akuthingatene nabo. Kwi andu marahetwo tunyamu tunini, magathii kuuga ati kirima ni kigayukanu. No nii guku uria ndona, kirima ki sawa, na inyui mwi thutha wa Riggy G. Na mubunge mutumite athii asaini impeachment ya Riggy G. Inyui ni munogetio ni Riggy G. Inyui ni murenda kumunya Riggy G. Kwa hivyo wale ambao wamejipea kazi wajue ya kwamba chuma chao kimotoni 2027. I have no authority whatsoever ya kusema wewe na rais mgawanyike, kwa sababu hiyo sio nafasi yangu. I have no authority whatsoever. Na nimeongea hivyo kwa sababu hawa wananchi nawasikiza. Mimi nasikiza hawa wananchi. Mimi nina nafasi ya kutengana hawa wawili? Wangapi wanasema hiyo si nafasi ya Mukunji kutenganisha watu ambao sijui walifanya nini? Gachagua anonekete ja akari na ugwati mbaru kuma kiri akari bari bo bongwa baria baciumiritie kiri ndiunga ciawe narua. Kinya kethira kuri na inya Muringi kura akimutethia kagitene gaka, ni kwithirwa kuri na kampeni yinene mono ya ubatu bwa kwinia kanyiri ka Mount Kenya East, niko Professor Kithure Kindiki. Kindiki nwa, Kindiki nwa, Kindiki Kenya yo. Mukuru umwonerete thina au cia muriga. Kithure Kindiki tosha. Bugwetera nandi ni kwona kethira ndiunga ya Gachagua ntuku ya narua igaciara matunda na kumwebania na njama ya baria batigukenere iera ria utongeria bwawe ja munini wa rais.